C'è un piccolo tornado Sono dei morti qua Com'è? Ah Farum a Zula in frantumi Sì sì no lo so qua devo esplorare Farum a Zula in frantumi Guarda è solo la grazia Più avanti nemico forte Te la senti? Non lo so non mi pare che io debba andare qui Campione Non osare Intrigante Questi magnano Io gli do un po' subito il cazzo Più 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 Vecchia zanna Ah, vecchia zanna Attenzione a sinistra Managrazia, un falò, qualcosa Fa un po' accruccia Mazza che bel tempo Eccola Echela Perché sempre Drago? Più avanti Drago Manca scolera così Vico, grazie degli undici Ma è un coglione a caso A me mi pare un coglione a caso questo Aia Senti, famo una cosa, va Tocca sbrigarsi Ok Eeeh, sdonchi sdonchi sdonca Sì, ma non scappa Fio della mignotta Aia Non capisco se è un deficiente Eh, non c'è un nome Mi sa che è un mob Stai, fermo Per fare una codata, credo Devi staf... Ma non se sta fermo State fermo State fermo Dai, sei morto Su Aspetta, al mille, su Ah Vabbè, buono E questo Abbiamo mandato a dormire Non erano manco tutte Sterune Ma chi è? Un napo Quanta bella pietra da forgiatura Ma c'è... Oh, porco Dio Mi sono cagato addosso No, spero Se puoi un'acqua sopra, però Un ascensore Prova fuoco Oh No Questi qua No Questi tumori qui No Tanti come se la ridono Oh, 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 oh Oh, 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 oh Toccherà buttarsi da ste rocce Tanti come se la ridono Questi cosi Mmm Ce n'è uno enorme Oh, cazzo Oh, ma se pistano Tra de' loro No Ma questi Mi sciottano Sì T'abbondo Ma sì C'è grepo de' De' malaria Il proprio cinerio De' la comba L'aria Ma è stata Ista Shottata La lacrima Sì Ma no S'ha morto È il morbo Mortale Ma perché Quelli si tankano Tutto il malus E l'iguanitta Ovviamente Ma si muove come Ma guarda che Ma che schifo Oh What the fuck Senti Ovish Non c'ho voglia Globo cinerio Del minatore Funereo Ok Visioni di drago Madonna Ma che bello è Mi sa che ci ha Appuntato Quello Mi sa che ci ha Appuntato Il king Sta zitta Alexa Che cazzo Che cazzo Sta succedendo Ma che è Sta zona Ma è inquietante Questa roba Le cose prosegue Le cose prosegue pure Ma chi è questo? A dormire Come scende qua Liscio Grande capitano Ti guardo Mentre Conlisco Dici per forza Vicolo cieco Questa zona è abnorme Oh mi sta avvenendo La tubercolosi Più avanti Bugiardo Annello ancestrale Fai attenzione A sinistra C'è un cazzo A sinistra Ma che è Allora stai In Smog Dei Bavere Fiù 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 Ma non m'ha preso Ma ma scambio Mi ha piogliato il ciccio Olè Niente Poi cura Ho morto Ma la mia lacrima Sta prendendo Il turbo Cazzo Senti Stompiamo prima questo Ho finito Ho finito le cure Oh no La body ciccio slam Ma perché c'è ancora vita Se sono morti Ma che cazzo Globo cnero del minatore Tornado di nera fiamma Cenere di guerra Oh ma c'era un trofeo Oh cazzo Questo senza Senza la cenere E senza l'arma Brogan Ti rompeva il culo Cioè Mi avrebbe rotto il culo Allora lì c'è grande nebbia Da sotto Se scende Ancora Olè E vai così Con altri campioncini Questo devi dire I boomerang Oddio ma che stai in Australia Fatte un'affanculo Penso Questo gioco A livello di esplorazione Non ce la faccio più Cioè non voglio tipo più esplorare Mi sono rotto il cazzo Sono tipo stremato Dall'esplorazione Su sto Su sto Elder Ring Bellissimo eh Ma una certa Mi hai rotto il cazzo Mamma mia Er lock del gioco C'è sta Mamma mia Scampia Oh c'è una cosa leggendaria Qua dentro Runa dell'orda Olè Si sputa tutto Vai Si stiamo avvicinando A quel drago Siamo arrivati Da quel drago Aia Vuoi morire Ti prego C'è Troppa Niente Insagrazio degli otto Cioè non siete felici Boys Anche oggi Un ennesimo sabato Insieme Pazzesco Pronti a goderci Una serata Di divertimento Puro Wow Nice Wow Pam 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 Il pistolero Pum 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 Ma questa è un'altra cosa Della comunione draconica Mi sa lo sai Olè Il fenomeno Vai C'ho proprio voglia Di ripetare questo coglione Un'altra volta Tanto io me lo faccio Dai Mi fai camminare Basta Dio porco Mi hai scassato Ma quanto di chase No sto andando a mettere Tutte le magie Sto andando a mettere Tutte le magie Basta Sto andando a mettere Tutte le magie Porco dio Le sto andando a mettere Tutte Tutte le sto mettendo Tutte le magie possibili Tutte le magie del gioco Sto andando a mettere Sta cazzo De katana Secondaria Una merda Atomica Ma va A fanculo Va A te Tutte quelle katane De merda Da te Olè Non c'ho più Intelligenza Devo Devo Respeccare Vamo Sala Playa Mi Me Gusta Saia Respecchino Via Così Vai Respeccata Perfetto Questa a me sopporta più Che caccia Metti le rocce Anzi l'arco che ha 4 frecce Bravo sei un grande Sei un grande giusta goal Giusta goal Nico Mi sei piaciuto qui Ma qui c'è il mio compare A campione Ma vattela a rigioca A fiode una puttana Si si tanca tanca vai tanca Si tanca tanca tu Uuuu Non hai tancato Com'è Non ha tancato il fenomeno Ma com'è non ha tancato Dove sei finita oh Andai finito il campioncino Oh Aleee Il falchetto a strocoda La guida della Lazio Ciao Ciao No Ma c'ha uno de vita sto coglione Ah godo Prima cosa mi so perso Mi so astro perso E due Su sta parte Su sta parte De mappa Non si capisce Incazzo Vai dritto Ma guardate Sì Poi avanti Drago Poi avanti Nido Asilo? Ma che devo fare? Non mi posso mica lanciare Eh no, il cavallo non lo puoi fare Stragliati per terra nella zona vuota Ah, stenditi Ma? Stragliati per terra Ma che cazzo La madonna Che cazzo ha que... Oh, Gesù mio Ah Il drago ha due teste Ma che cazzo è sta arena Lord Draconico Placidus Axe Ma che cazzo ha Ma che cazzo ha un po' di asta deficiente un po' di aia ale Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bomb. Oh, è quanto urli. Ma che sei, mia califa? Oh, è quanto urli. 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 No. Oh, ma sei pagato. Anzi si è buggato Non si muove più Perché? No, abbiamo sbuggato Con sta cosa Dai, ma che tristezza Ma l'ha pure ammazzato la puttana E guarda come corre contenta Io Prendo e porta a casa Sai che cazzo me ne frega Sto godendo Come un riccio Ma Ma qua va tutto a fuoco Lama rocciosa Del re drago 18 de forza 37 de destrezze Rovina di Placidusax E mette il soffio dorato Del lord draconico Placidusax Questa è figa L'avevo vista in una cosa di pvp Si vede i salti in aria Con la cosa del drago E prende e fa qui i laseroni È fighissima Mi deve invadere un deficiente Che mi deve dare l'ultima arma leggendaria Forte notte Oh eccolo qui Il deficiente Olè la luna Fortissima da castare Ma che fai pozzi Oh ma è il dio della guewe Joking Artiglio blasfemo Perché mi ha dato il trofeo Scetto del divoratore Elmo da campione bestiale Corazza da campione bestiale Modificata L'abbiamo Questa manca La golden order Gritsword Due chiavi Servivano qua Oh Puoi levarti Dal cazzo Vedi che sto facendo Il trofeo Brutto Pezzo di merda Rompere le palle Pazzo idratati Oddio Gli ho ciucciato un sub Seconde Me l'hai fatto venire dura adesso Venti vattari Gioca subito Vattaci tua Vattaci tua C'è il tempo De castare Crociato della progenie Oh ma che cazzo C'hai Madonna santa Ah questo ho capito Che arma è E' quella che si usa Per farmà Madonna Madonna Di dio No Il grande crociato Della progenie Ci ha rotto il culo Il campione Cazzo è L'orfano De cozzo Sto deficiente Skill Skill La skill Del fazzone Mamma mia che skill Armamenti leggendari Essi Ok Questo se lo siamo tolti dal cazzo Ora dobbiamo tornare Ora dobbiamo tornare Dal minchione Che era qui Il loot l'abbiamo preso Il tizio l'abbiamo ammazzato Ok possiamo andare Penso al boss Ora Dobbiamo continuare Sul ponte Di qua Ma c'è anche una guardia Senti mi sa che questo Manna Marie gioca Che skill Del fazzone Corazza Draconica Quanti d'armi Draconici Schinieri Perfetto Meglio le passo Questo perché Più che altro Sicuro Non respawniamo Torna a falova Basta che ci va a parlare Sennò domani Ti tocca fare la speedrun Del new game plus E fai vip Quindi mi ce donna subito A parlare con staglietta Senti andiamoci al volo Va a capire E sta qua E cacqua Sei tu Hai mai sentito parlare Delle uva marchiate Sono uva speciali Che escono solo Su quanti hanno subito Il rovento a braccio Delle dita Vorrei tanto assaggiarne una Vuole un uva marchiate Io non ce l'ho Manca Albero madre minore Ma è questo No ho fatto C'è pure un mini boss Non ce l'ho Io un destro Io un destro Ok Bike Bike Impronta pululenta Uva marchiate Il lancio da guerra Il lancio da guerra Di bike E mo gli diamo L'uva marchiata A questa Vai Che frutto Meraviglioso È dolce E pure brucia Grazie Ti ho trovato la calma Oh Ma che cazzo Come quanti sono rimasto bloccato In un'altra buca Dispiacerebbe aiutarmi di nuovo Infilami un bello schiaffone Ma io questo l'ho sciotto Sono bloccato Sono bloccato da qualcosa Questa volta non credo riuscire a liberarmi con una mazzata Forse esiste un modo per tirarmi fuori più delicatamente È un'esperienza che mi renda scivoloso Porco Dio che cazzata Ma tutto a cartucciato Se io voglio offrirti un dono Wow Pazzesco Ricordi i vasi d'olio Ora so cosa io essere uno di essi E ride Cazzo ride Pensavo almeno di scudere dalla cima Ma almeno Eeeh Sono rimasto bloccato in quel maledetto buco I guerrieri dentro di me Mi ammoniscono per la mia sdolcinatezza Sono diretto alla montagna infuogata nel nord Alla potrò acquisire forza Essendo fortissimo Ok Ma che cazzo sta facendo? Cosa ti conduce in un luogo come questo? Ti ho dato un dono per prendi Lo scommetto e sarò in tutto Vaso? Ma qui l'aria è più che tiepio Non c'è mai attempare il mio corpo Mi è giunto all'orecchio un vecchio detto Oltre le nubi Si innalza il picco del gelo gigante Ok Beh mi stai a fare a morire i mortacci tua D'altro sono fatte due di mattina Sembra che ci siamo messi Ah eccolo là Quindi quella parte ce l'ha schippata Che c'è racconti King? La città su spesso i cieli Si sta lentamente sgredolando È uno spettacolo incredibile Ci ho detto Non riesco a creare Che ti abbia battuto quel gigante Era praticamente un dio Dubbi che esista qualcun altro Come c'è di una simile impresa Io stesso non faccio eccezione Puoi farti carico della mia Ordalia Attenderò che il tuo spirito sia pronto Ho sempre sognato di affrontare Una leggenda del tuo calibro Ma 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 che cazzo fa? Baso ma sei una pippa Oddio Ma perché? No Ma la cosa più triste Che abbia mai visto Peggio di quando Ho abbandonato Calamity Su Red Dead Redemption 2 Ma Grazie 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 in L'interno è perduto E il momento la waiting room Per mio padre Alexander Vai via Oh lui da solo è arrivato fino a qua Mica cazzi Nel boss finale L'abbiamo abbattuto noi Ma? Ma è la bestia del santuario Oh dio c'è spruzza di due Ma è perriabile Ma mi sta rompendo il culo Olè Bello sta mossa Ma questo è il talismano che ti aumenta la vita Da dievo La madonna Ma? Oddio è diventato incazzatissimo Ma che figa è l'armatura Voglio subito St'armatura Spero che si possa comprare Malichet la lama nera Ma è cambiato completamente Ma fa danno over time Non è tutto Ma è cambiato Mi sta fatta ma non è il caso Ma è cambiato Ma è cambiato Ma Mi ha tiltato e mi ha rannato addosso Ma che fa? Come my blade one Porco di dio Come Grazie a tutti. Ma che cazzo fa? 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 Ah! Ma che cazzo fa? Ma? Oh!